Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai railangbe kezingkeu hezie 1 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei gu ma nsa Zeme ku gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. NCS, National Centre for Seismologyme ne penui gu Twitter ge tweet tew gai zai ma nsa raw gai ze Afghanistan country ge nzenai kena keu hezie 28 tingkum 2023 dam mai ge geteiwang de lei ze kacheu lei. Zai NCSme ne sa ze Afghanistan country ge geteiwangbe ze peranchibe 4.1 magnitude lei ze kacheu de lei. Zai NCSme ne sa ze Afghanistan country ge nzenai ge geteiwangbe gene mâ tinggun siabe zai ziemmename kazame kuâ za chuna riâ seume rei lei ze sa lei. Zaine NCSme ne sa ze Indiaram North East state kena Meghalaya benai Manipur ge du nzenai ge geteiwang de lei ze kacheu lei. Zai chige geteiwangbe ge peranchibe ze Meghalaya ge 3.7 magnitude wang lei ze acheu, zai Manipur ge 3.2 magnitude getei peranchibe wang de lei ze kacheu lei. Zai ma nsa pau gaibe chai sui ze North East state Manipur ge 3.2 magnitude geteiwangbe ze Noney district ge tingchu nchat 2 ze minute 46 hi ge lei ze kacheu lei. Zai NCSme ne sa ze North East state Manipur Noney district ge geteiwangbe ze kilometer 25 riâ getei chang lei ze kacheu de lei. Zaine North East state Meghalaya ge 3.7 magnitude geteiwangbe ze Tura district ge lei ze kacheu lei. Zai tingchu nchat 6 ze minute 57 hi ge geteiwang de lei ze sa lei. Zaine North East state Assam Udalguri district ge ndanai kakge Assam policeme ne mina siame je kapchat ze encounter tewbe gene miramme je kapmau ni lei kacheube lam ge Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne DGP je rang gai ze peize CIDme ne aipau lam ge pie lau ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, achai kakena lungge aipau report ze peiwang gai dai lau ze DGP suage rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine IPCSCme ne sa ze United States of Americame gu airspace pe peireige ndanai tingkage Chiname gu balloon kedibe lim wang gaibe ze herei merua ramme pelung ge ziemmename je tew nsia rabe merua ramme pung kau lei ze kacheu lei. Zai United States of America gu President Donald Trump ne tewbe ting ge du Chiname gu balloon kedibe medai lim wang chang lei ze kacheu lei. Zaine United States of Americame ne sa ze ai Chiname gu, zai China sipaime gu balloon kedibe pe peireige limrua ze bam ze country kecham chamme je dei nsia ra hangge target tew gu lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne ai penui gu sipaime gu balloon kedibe zai pelung ge sipaime gu herei merua pungbe country kecham cham ze dei nsia ra hangge target tewbe country ramme ze United States America, India, Japan, Taiwan, Vietnam zai Philippines. Aibe country ramme ze dei nsia ra hangge penui gu sipaime gu balloon kedibe pe peireige limrua kau lei ze United States Americame ne sa lei. Zaine ndanai tingkage United States of Americame gu airspace pe peireige China sipaime gu balloon kedibe lim wangbe ze United States Americame ne hezie katne China sipaime gu balloon penui gu dei ge bam lube changge penui gu hereine limbung aircraft ne kam sia ni de lei ze kacheu lei. Zai United States of Americame ne Chiname du warning pei gai ze aipau peirei penui gu balloon zai penui sipaime gu balloon kedibe lim wang dai mak ra hangge rang gai de lei ze du sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne North East State Manipur gu government reheuki ge tâtewme ramme doctorme ramme All Manipur Health Service Doctor Association, AMHSDAme ze penui ne strike tew ze bam ze tew ta di ze withdrawal tew ne ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze aipau peireige penui ne withdrawal tew mak ze strike tew lei dizai na penui peireige strict action lu ra hang du rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge government gu reheuki ge tâtewme ramme doctorme ramme ne strike tew ze bandh tew ze reheuki bundibe rimba za North East State Manipur ge reheuki ge tâtewme ramme doctorme ramme tewtie sang dime je tei nto chu ge ra penui hangge promotion pei ra, zaine chirunne mak ze kum 62 zai 65 kau ramme reheuki ge tâtewme ramme doctorme ramme hi ze tei nto gai zai chirunne mak ze pehî hi ge penui hi ze pei ra hangge demand tew ze strike tew ku lei ze kacheu lei. Zaine Manipur State Governmentme ne ai Manipur ge government gu reheuki ge tâtewme ramme doctorme ramme ne demand tew ze kie ze strike tewbe luigum ze ning hereu ze penui ne ning tinggeu gai gu lei ze cheu zai reheuki ramme leine ze ladai ra hangge tew gu lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu government gu reheuki ramme ge doctorme ramme ne penui ne kie ze demand tew ze strike tewbe luigum ze state governmentme ne peipat kai mak bambeibe ziegene reheuki ramme ze bun ze bam de lei ze kacheu lei. Zai Health Minister Sapam Ranjan Singh ne sa ze AMHSDAme ne kie ze demand tew ze strike tewbe luigum ze penui ne peiduibe riâ pei ra hangge tew gu lei ze sa lei. Zai Indiaram ge kelak i kaksangbe peu Adani Group of Company gu chairman zai pampaupeu Gautam Adani ze kedeirei ge kelak i langbe ruage pakechumbe ge tingtia bam de lei ze kacheu lei. Kagene chuna henaikum tingkum kum 2023, keriekeu zie 17 gene henaikum tingkum kum 2023, kenakeu zie 27 chang gai dadege pa 30be ge kedeirei ge kelak i langbe ruage ngkeu di de lei ze sa lei. Zaine Gautam Adani ne kedeirei ge tingtie ge kelak i langbe pakechumbe ge bambe ting ge pe dage kechâk rangkâng bambe US me gu dollar gene 124 billion dollar bam de lei ze kacheu lei. Kagene keriekeu zie 17 tingkum 2023 gene kenakeu zie 27 tingkum 2023 chang gai dadege pe dage kechâk rangkâng bam ze 39.9 billion dollar run di de lei ze sa lei. Zaine Adani Group of Company kelak i kaksangbe company ze kelak siakeu ra hangge chang dibe ze penui tâtew i mak zai chotewbe nsa ramme kiebe ziegene lei ze kacheu lei. Zai keriekeu zie 24 tingkum 2023 mai ge Adani Group of Companyme dage kechâk rangkâng kekum gai dibe ze crore lakh 26 kekum gai di de lei ze sa lei. Zai MP Madhya Pradesh Vadnagar town ge mpeunung mina hangkatbe gu phone gu battery puakpatbe gene pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zaine chige phone gu battery puakpat ze chai dibe peu tingkum ze kum 68 di kau lei ze acheu, zai pe zi zene Dayaram Barot lei ze kacheu lei. Zai pe gu phone battery puakpatbe gene pe zu ramme hezam zai pe pum ramme hezam di ze pe gu room zai pe ki zei ki lung gene chai ze laleu de lei ze sa lei. Zai Madhya Pradesh Vadnagar Police Station in-charge Manish Mishra ne sa ze, aipaupeu gu phone puakpatbe hige ze pa ze phone ge ziemmename je mpau bam ku lei ze kacheu lei. Zai aipaupeu phone puakpatbe lam ge ze kilung wangchang ze policeme ramme ne investigation lu ze mâ kemet ze pie gai de lei. Mâ kedabe bomb puakpatbe lam mâ mâ du ngau me lei kagene pe gu phone battery puakpatbe gene pa ze chai kau lei ze sa lei. Zai aipau lam ge policeme ne mâ nting ra hangge haimena ze rang gai ze, mi gu phone charging tew lu ze phone ra se lau, zai phone ge ziemmename ze mpau se lau ze kacheu. Zai chirunne mak ze mi gu phone lum ze sie bam hige phone ze nra so, zai mâ-mie piebe du tew so, zai phone gene miramme du mpau se lau ze kacheu de lei. Zai phone lumbe hi ga mi taige phone ze du bam se lau ze policeme ne aipau lam ge mâ nting ra hang du rangchang gai de lei. Zaine China ge mpeunung mina hangkatne penâu tew ta dibe pui ex-wife je deichat lu ze hemei kakeruibe meat grinder ne pe zi dim chiam lu ze kakerui lei ze cheu, zai pe zi kang sakpatbe ramme ze kaketa de lei ze sa lei. Zaine chipaupeu nâu tew ta dibe pui ex-wife ze pe zi tat kaksangbe famous model ku lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu ne chi penâu rie pe gu ex-wife je deichat ra hangge changbe za kecharangkâng deu lam gene lei ze sa lei. Zaine policeme ne sa ze chipaupeu ki ge gu chang gai dadege meat grinder, hemei kakeruibe machine laleu, zai chirunne mak ze mâ kaketabe kuak, pan kuak kena ge ze hemei kaketabe chize ziemmena zi laleu de lei ze sa lei. Zai chuna policeme ne chipaupeu ne tewchat dibe pui pei ra peu la lei ze sa lei. Aigene namai railangbe kezingkeu zie 1 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.